Zaj ntawm no kuv yuav tham txog kuv dab laug Thaiv Vaj thiab kuv yawm txiv nkawd ntaus dais. Mas zaj no kuj yog ib zaj tau tshwm sim nyob rau sab teb chaws Moob los yog sab Nas Khuab. Thaum qhov xwm txheej no tshwm sim muaj neeg coob leej ntau tus tej zaum nej kuj yuav tsis tau hnov, vim yog ib leeg tsis tau muab tham rau ib leeg, thiab nyias kuj nyob nyias ib lub teb chaws lawm. Muaj qee leej tej zaum nej kuj tau hnov, muaj qee leej tej zaum nej kuj tsis tau hnov thiab. Yog li nyob rau lub sij hawm no kuv yuav muab zaj ntawm no coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog, es nej cov uas mloog los nej ua siab ntev mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab nej thiaj yuav nkag siab. Thaum lub 5 hlis ntuj uas xyoo 2022 no kiag xwb, kuv dab laug thiab kuv yawm txiv nkawd thiaj tau mus yos nyob rau sab lawv hais tias sab Kaum Paj. Nyob rau sab teb chaws no kuj yog tseem muaj ib tug tsov loj kawg nkaus. Tsis tas li ntawd tej tsiaj nruab nrag xws li npua teb thiab kauv kuj yog tseem coob kawg nkaus na. Tab sis nyob rau sab teb chaws no lawv kuj yog txwv cov tsiaj no, yog hais tias leej twg tua tau nom tswv pom ces lawv yuav muab ntes coj mus kaw, thiab tsis tas li ntawd lawv yuav txwv cov phom kej thiab phom plav uas yog lawv tsis pub tua. Nyob rau xab maim no kuj yog tsis tshua muaj phom kej lawm, lawv kuj yog tsim tau ib co phom tshiab uas yog cov phom plav na. Cov phom plav no mas nws tua plav xwb ces ntuj nag los tua nrov, ho ntuj sov los kuj tua nrov thiab na. Ho nyob li phom kej no mas peb Hmoob cov phom kej uas phom tua tshuaj ntawd no mas lub sij hawm ntuj los nag ces ntub nag lawm ces tsis nrov li lawm. Yog li kuv yawm dab laug thiab kuv yawm txiv nkawd thiaj li ib leeg nqa ib rab phom uas yog cov phom tua plav xwb, nkawd thiaj mus ib hnub txog ntua rau ib lub hav sab tid yog pob tsuas, ho hauv no yog ib lub kwj ha, kuj yog muaj cov tsawb liab pawg pes lug ncig tej kwj ha ntawd ntau kawg nkaus li. Nyob rau tej sab teb chaws ntawd kuj yog hav zoov laus hav zoov nuj txeeg xwb. Nkawd thiaj li mus kho tau ib lub tsev txhawm rau qhov kom ntuj los nag los tsis txhob ntub, thiab thiaj li rauv taws ciaj. Nkawd thiaj li mus txiav tau cov tsawb ntawd coj los mus vov tau ib lub tsev nplooj tsawb, mam li xeem los mus rauv taws, thau ntais los mus rauv taws yeej tsis cig kiag li. Nyob rau teb chaws toj siab kuj yog ntuj los nag kawg nkaus li, ces tej me nroj tsuag tej xyoob tej ntoo tej me taws tej los yeej ntub nag tag, tej xyoob tej phua los mus rauv taws zais taws los yeej tsis cig kiag li, kuj yog ib txoj kev txom nyem kawg nkaus li thiab. Nkawd thiaj li los mus rauv taws hmo ntawd, thiaj li muab nkawd tej ris tsho coj los mus txhiab rau qhov ntub tag li lawm. Nkawd kuj los mus pw hmo ntawd txog ib tag hmo, ua cas kuv dab laug txawm npau suav hais tias nws txawm khaws tau ib tug kaus dab tsi dawb paug no na. Ces tag kis pom kev kaj ntug nws thiaj los tham qhia rau nws txiv. Ces nkawd kuj noj tshais tag, nkawd kuj mus yos tua nas tua noog tej. Ces hmo thib ob thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj thaj tsam li 3 moos rau 4 moos, txiv thiaj li hais rau dab laug hais tias kom nkawd nqis los nram kwj ha, nkawd yuav mus zov nas, mus zov seb puas muaj nas hooj twm thiab nas txheeb tuaj nqus paj los yog tuaj noj pob tsawb no na. Ces dab laug thiab yawm txiv nkawd thiaj tau nqis kiag ntawm nkawd lub tsev ntawd rau nram kwj ha, kuj tsis deb pes tsawg thiab. Nyob ntawm lub nyuag tsev ntawd ces yeej hnov tus dej nrov nrov ntws puag pem kwj ha los mus, nrov tshuav los mus lawm. Nkawd thiaj li nqis kiag ntawd lawm nrad muaj kiag lub pob zeb txij nkaus duav no. Kuv yawm txiv thiaj hais rau dab laug hais tias kom dab laug nce lub pob zeb ntawd, dab laug zov thaj tsam ntawd seb puas muaj nas tuaj, ho kuv yuav nqis qhov ntawd lawm nrad mus zov nrad seb ho puas muaj nas los yog puas muaj tsiaj dab tsi los. Ces thaum no dab laug thiaj li tau nyob ntawm lub pob zeb ntawd zov, ua cas nws txawm hnov tsuj khaub los yog maub cov hav zoov ntawd nrov rhib rhuaj rhib rhuaj sab ntug dej sab tid no na. Nws txawm xav zoj hais tias tsam yog neeg los yog tsiaj dab tsi no na, es thiaj li nta hlo nws rab phom tos. Ua cas hnov nrov rhib rhuaj los ze zus ze zus txog ntua hauv tus ntug dej sab tid kuj tsis deb pes tsawg thiab. Kuv dab laug mam ntsia zoo zoo na ntuj, tib tug dub nciab ho ua suab mas hawb zuav zuav no ib awg sab tid xwb. Kuv dab laug thiaj paub kiag hais tias tus no ces yog dais lawm ntag na. Thaum no ntshe tus dais hnov ntxhiab lawm ces tus dais muaj ntsis xam rau pem rau nrad lawm na. Kuv dab laug kuj ntshai tsam tias tus dais khiav thiab ces nws kuj tsis tau tua. Dab laug thiaj li rau ntua rab phom thaum tus dais tig tig tuaj tim no, rau taub hau tib teg phom taub hau raug kiag rau dais ib sab qhov muag lawm ntag. Thaum no tus dais ntog khoov kiag ntog toj kiag dov kiag saud li lub pob zeb nrov rig toog rig ruag qab saud los txog ntua hauv tus dej xwb ces dab laug nyob kiag ntawm ib sab ntug dej ntawm lub pob zeb ntawd xwb ces tus dais sawv tsees los lauj. Ces thaum no tua phom plav thiab peb Hmoob cov niag phom ces tua ib phom tag ces mam li rov qab ntsaws ntsaws tswm tswm mas mam rov qab tua tau ib teg xwb ces tsis thaj no, dab laug tho hlo dab laug rab riam ntawm duav, cuav tib teg mus ntsia kiag tus dais plab, rab riam tsis poob li thiab lauj. Ces thaum no dab laug dhia kiag lub pob zeb ntawd nrad ces dhia ces tsub dej nrov plig plog ho tsoo hav khaub nrov rig ruag ho qw qab ntawd nrad lauj. Pab lauj txiv, dais no xwb ces thaum no yawm txiv hnov ces nws npaj kiag nws rab phom ces nws sawv tsees nrad tuaj mus ces dab laug khiav tib tug txaug siav qhi ho ua ntsej muag tuag tag lauj. Yawm txiv thiaj tias ua li cas? Dab laug thiaj tias dais yus, kuv tua ib phom raug lauj nyob pem. Ua yawm txiv thiaj li muab kiag nws hnab suab pob txo plhuav hauv av ces thiaj li thau kiag ib lub mos txwv uas yog cov phom ntawd no mas nws kuj tua tau mos txwv thiab. Yog koj tua mos tsiaj loj ces kuj ntsaws mos txwv rau, ho yog tua tsiaj me nas noog ces koj kuj ntsaws suab rau xwb na. Thau kiag lub mos txwv ntsaws kiag rau, nam los mus txog ntua ze tsawv pom kiag tus dais raug mob, tus dais ces yeej ua suab ntsa zaj nrov ib awg pem xwb ces ua txiv thiaj nta loo phom loo tib teg nrab qaum xwb ces tus dais khwb nkaus ntawd. Hnov tus dais tseem nyob nyob peb nyuag suab, nkawd thiaj ntim phom tsuag tsuag tag nrho, mam li nyas mus ze zus ze zus ces tus dais twb tuag lawm. Mam li mus saib ces raug kiag ntawm tus dais nrab qaum tes uas yawm txiv tua, ho tus dab laug tua ces tib teg raug kiag ib sab qhov muag na, thiab nws cuam rab riam mus chob tib teg ntawm ib sab plab ntawd kuj yog raug sab kawg nkaus li. Nkawd mam saib ces tuag tib tug dais loj tsis loj uas yog peb Hmoob pheej hu tias dais dev los yog cov dais dub ntawd. Cov no kuj yog cov tsiv kawg nkaus thiab na. Ces nkawd mam li muab tus dais ntawd phais txiav tej tes tej taw thiab phais lub tsib los yog muab cov nqaij luas coj los mus qha rau ntawm nkawd lub tsev, kuj yog los nag thiab. Ces yog li ntawd kuj yog qha cov nqaij tsis qhuav kiag li na. Ces hnub thib peb nkawd mam li sawv ntxov es cov nqaij dais no los mus tsev lawm. Ces zaj no kuj yog ib zaj uas nkawd tau muab tham thiab muab piav rau kuv es kuv muab tham li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Txawm yog ho tham tau zoo li cas los peb sawv daws lam mloog. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaus.